Tesem tanak mesüketa nela sama. Küm jenti ni nemzü ni Yisu kodanga majuru. Kibuba yimli anasa lir, ni Yisu bushidi. Kü teraksa menen ajak toktsüdi, ni Yisu den jajadi. Kü nüki angu nung kü tetsüngi aibelen. Kü mulungi magizük nung ni Yisu kodanga metenzü. Kibuba yimli anasa lir, ni Yisu bushidi. Kü teraksa menen ajak toktsüdi, ni Yisu den jajadi. Kibuba yimli anasa lir, ni Yisu bushidi. Kü teraksa menen ajak toktsüdi, ni Yisu den jajadi. Ni Yisu den jajadi. Amangba purtem ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser tao nunga amangba purtem kuinaka iba tekülem nung tendaki, Tsüngremi nenok ajak moajang ta sarasadema, Tsüngrem o kar asenok den lemsateptsü asoshi tenzüker. Ni tao nung asenok den azüngtsü shimtetba laiji, Tejen Lai nungi Ayatai tapu 3, tokong 18 nungi 26 tashi ni yamai azünger. Anungji ni ashir, kü tashi samaogo, aser Kibuba nungi kü teimlatsü maka. Kü timtem aser kü tokrong, tako tzü aser tako bilemtetangma. Kü nelai iba indang maneni bilemer, aser kü dak kokroka anener. Ibai kü mulungjangi arur anungji ni teimla kar. Kibuba temeim yimli bilem tulu agi asenok mesamai lir. Kechiaser pa taoji kodanga tatembang maka. Anepdang shia, parnok tasen, ne temulung alemba tulu lir. Kü nelai ashir, Kibuba kü shilem, anungji ni pa dak yimlatsü. Pa asoshi ata alirtem dang, pa bushir tanela asoshi Kibubaji tajung lir. Nisungi Kibuba tekümtet asoshi yimlatsü, aser ola matoki alitsü tajung lir. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok maneni moajang. Laishiba nung, Ayatai kaket ya mangyimba aser timtem tushi aser nüktsü ayimba kaket ka lir ta asenok ajaki meteta lir. Asenok meimchir taküm nunga iba kaket mesükba tia ya asenoki aibena chir. Kechiaser iba lima ya timtem tushi shisa pulu jenti item khuret agi süngra aliba lima ka lir. Aser idakji asenok alir asünungji, ibala jenjangji asenoki aiben ajangshir. Kenkenbo, taküm nung tasüngdangba aika agi sünger, asenok ratadaktsür. Kechiba iba tia ya chirur, Laishiba nung Tsüngremi kümzüktsüba ta tenangzükbatem aika lir sür nung, kechiba ta süngdangtsüsa tia balala agi asenok aiben nungpanger. Laishiba nung Tsüngremer tenangzükbatemji jangratemtsü ka asenoki angur. Lai tukong kar ni azünger. Tenüngsang Ken 34, tukong 17 nungi 22 tashi nungji yamai shia lir. Temeshiburtemi ayimtenba Kibubai angashir, pai parnok timtem ajak nungi kümzüker. Temulung teraksa nung alir tsütsü Kibuba lir aser teimla samar alirtem pai kümzüker. Temeshi nisung ka timtem aika lir saka item ajak nungi Kibubai pa kümzüker. Pai pa teret ajak anüker, parnok ka danga meraksatsü. Temenen agi tamajungerji tepsettsü aser shiri temeshibur sembar parnok aitsütsü. Kibubai pa tenzükertem taküm alangzüker, aser shirisa pa dak chinoker parnok shinga mesamatsü ta shia lir. Iba laishiba ya kodang reprangdang dir, Tsüngremer tenangzükba temoatsü aser meimchirtem pa dak amangba nüburtem kümzüktsü asoshi jangratemtsü lai tukong ka idaki shiang. Ano Tenüngsang Ken nungjisa, Tenüngsang Ken 119 tukong 9 nungdo kodang reprangdang dir idakdo, ne temulung alemba tenangzükba putu ajak dangi lir, nai alima yanglur, aser aji akanga noktaka lir ta idakji shia angutsü. Ajia Tsüngremer tenangzükba asenok asoshi. Ano Tenüngsang Ken nungjisa, number 89 tukong 33 nungdo, saka kü temeim taoji, ni kenyongi pu pa dang nungi bener maotsü, mesüra kü temulung lemtetba melulalaktsütsü ta idakji shia angutsü. Item tenangzükba, itemji ajakji lir sür nung, Tsüngremer asenok asoshi tenangzükbatem aika dang lir sür nung, kechiba itemji kü dakbo mataloker? Iba tenangzükbaji kechiba nibo majangshir ta bilemba tia nai ajangshia alitsü akok. Meimchir shisatsü agi matonger dang ashi, Tsüngremer tenangzükba aser pa temulung lemtetbabo teti asenok den kasa dang lir. Laishiba otsütem nung kodang asenoki reprangdangdir, Israel nunger dak atalokba otsü tajung aika dang asenoki angutsü. Israel nungertem alar tia nung küm aika dang, Egypt nunger kübok alar tia nung küm aika dang lia arur külen, ano küm 40 tashi parnok wilderness nung, arem nung jajaba mapang to bilemdangra bangla, Tsüngremi parnok aniba, Tsüngremi parnok moatsübaji tesüngmangtsü ka dang asenoki angutsü. Tsüngremi parnok dang nangzükba Kanan lima anogo lir nungto metongtet nungji, Tsüngremer tenangzükba amatok ama bilemtsüba mapanga parnok asoshi liasü. Anogo lir agi, küm 40 tashi junga parnok aji arem nung jajadaktsü. Anungji ya Tsüngremi pa tenangzükba to amatok asü ta bilemtsüba mapanga liasü. Ano nüburtemi tashi mangai, parnoki Tsüngrem anema temenen inyak. Aser ano parnoki par lenirtem anema, parnoki o tamajung jembia anema nokdak. Anungji parnoki tashi mangai temenen menaba ajanga, Tsüngremer tenangzükba to cancel asütsübaji timdang ama liasü. Kü tenangzükba Kanan lima tongdaktsütsüba to ni miba kir ta Tsüngremi ashitsüsa, ibaji timdang liasü. Saka iba mapang tepiyong to, parnok Israel nungertem to Tsüngremi discipline asürba dang ashi, Tsüngrem temulung lemtetbajibo metitemi parnok den liasü ta asüba to asenoki laishiba nung kanga jangja jangja angutsü. Kechiaser, Tsüngremi parnok dang Kanan lima tongdaktsütsü asoshi nangzük. Aser yamaji Tsüngremi küm aikaji liakasa Kanan lima to tonga aji arudaktsütet. Ano ibala mesükba, Tsüngremer temulung lemtetba indang aika laishiba nung asenoki azünger aser meteta lir. Asen Tsüngremji temulung lemtetba Tsüngrem. Aser shirnoki pa den temulung lemteta alir, parnok dang pa tenangzükbatem kodanga meyazür, aser item jagi koba tia achirudir achiruaka takok nung dang liteter. Aser tao nung ayatai kaket tapu 3, tokong 18 nungi 26 tashi azüngba nungji, temulung lemtetba asen Tsüngrem indangji tangatetba kar asenok den lemsateptsü asoshi tenzüker. Mezüngbuba nung, ayatai tapu 3, tokong 18 nungi 21 nungji, asenoki züngogo. Idakji Tsüngremji tia ajak nung temulung lemtetsüanga ta asüba tesayuba ka asenoki angutsü. Iba tokongtem nungji Yeremia-i par nüburtem alar tiai aluba asoshi kokoa dang, pai aji mang ayimba indang idakji shia angur. Ano ayatai tapu 1 nungdagi kodang züngdangdir, iba nungdua Yeremia ainkari Israel nungertem temaba aser tuluba jenjang nungi tsükba asoshi, tekübokba jenjangi aludaktsüba asoshi, ajepba ola aser parnok tepok daki bener aoba indang, iba tapu 1 nungdagi züngdangra bangla asenoki idakji zülua angutsü. Aser tangbo joko shingaia parnok dang memeimer. Ajaki parnok to sendoka to. Aser tsükchirtemi ya parnok to sensatsür. Tsükchir to timba timba dang parnok asoshi akümer. Aki jenjang dang nungi talangka dang lua toker dangbo alar jenjang nung dang parnok to liasü. Shingaia parnok hao ta meli. Toktsüba tia parnoki ajangshi. Aser iba asoshi ainker Yeremia-i kuremba aser mangyimba mapang ka iba mapang ya liasü. Joko la timla sama toker. Par nübur asoshi Tsüngremer tenangzükbatem tembanga toker ama pai bilemer. Par nübur tia yangji tembangtsü südi ta bilema pai kanga dang mang ayim. Saka Israel nunger tia asoshi Yeremia ainkari achiba olaji Tsüngremi mangashi metoktsü. Iba ama tamang, teraksa aser timtem tia ajak nungji Tsüngremi parnok metoktsü liasü. Pa tenangzükba shidak lir asünungji, iba tia nungi aniteter tenangzükba lima tonga anir ao aser Tsüngremer tenangzükba parnok dak atalok aser ibaji asenoki laishiba nung jangja jangja dang azünger. Koba tia nung lidir liakasa, Tsüngremi pa chirtem kodanga kecha metoktsür. Kümaiga alar tia nung ano lir külen, ano küm lir tashi wilderness nung jaja dang, kenü danga Tsüngremi parnok metoktsü. Parnoki kechisa ajangshi, item ajak nungji par Tsüngrem parnok den liasü. Temeim atianutem, alima nung tensa tamajung aika asenoki ajangshia arogo. Natural calamities balala agi teraksa jenti bena arutsüba asenoki angashia lir. Earthquake balala alima tesem balala nung adoka, teraksa jenti bena arutsüba den nüburtem aika iba jagi tepsetba otsü asenoki angashir. Ano asen meketa tzümetsüng agi, anatiba Assam tashi nunga tzümetsüng agi nüburtem tepsetba, nüburtem talidak maka toktsüba, aser aluyimba züsenba ajak samaba asenoki angashir. Kitsük kirong lendong ama, mesüra bangla ano tang, India nung dang masü saka tesem balala nung, süngku tapu jenti poktetdaktsü aluyimba ajunga okshia samatsüba asenoki angashir. Ano ibala mesükba natural calamities aika agi nüburtem timdaktsüba, teraksa bena arutsüba asenoki meteta lir. Saka tanü tashi, tanga lima nung atalokba item lendong ajanga teraksa tulu bena arutsüba asen lima asoshibo makai. Tsüngremi asen lima kümzüka lir ta bilemer. Tangari ajangshiba ama asenoki ibala timtemji majangshir. Nisung meirjang sa meirjang mezüng dang mai, kenü yongi natural calamities ajunga samadaktsüba iba timtemji asenok dak maka, asenoki otsü dang angashir ako. Ano aji dang masü, tetsübutsü tashidak, epidemic, pandemic, tapu balala aika agi meimchirtem jenti asüba samatsüba asenoki angashir. Spanish flu ta, mesüra bangla H1N1 ta, Asian flu, mesüra bangla Hong Kong flu ta, asenoki aika dang angashioker bird flu ta, swine flu ta, Mesüra bangla tang COVID-19, item ajak ya tetsübutsü tashidak. Aser iba ya ajanga nüburtem jenti, na, odang tzümetsüng agi oktokra ama tashidak yagi nüburtem jenti samadaktsüba. Saka item nungjagia Tsüngremi asenokbo kümzüka anir aru masü na temeim atianu. Tsüngrem asen den temulung lemteta aliba temaitsüji itemji masü no. Pelar sü mepelar. Aser tasaiter aser maiter. Asen Tsüngremji tia ajak nung ne den aser kü den temulung lemteta aliba Tsüngrema. Na tanokoba tia nung lir, idakji pai na kecha metoktsür. Ne den külemi iba tia ajakji ajangshia na yaria ne den ne Tsüngremji lir. Na kecha ama kenkenbo nai tsübua bilemer. Laishibai ashir, asen Tsüngremji tia ajak nung temulung lemteta alisang Tsüngrem. Nai pa den jajatsü mulunger aser memulung. Aser pa ne den lir ta asübaji nai agizükteta, pa tejembiba nai angatsü mulunger aser memulunger. Asen Tsüngremji tia ajak nung asen den temulung lemteta lir. Tanabuba nung, Tsüngremji taochi aser yimli bilem nung talubusa aliba, aser taochi aser yimli bilem nung asen den temulung lemteta aliba Tsüngrem ka lir ta asenoki angateter. Ayatai, tanaba tao nung azüngba Ayatai 3, tokong 22 aser 23 nungji kodang reprangdangdir, Israel nunger dang Tsüngrem taochi yimli bilem aser aria bilema sayuba indang idakji zülua angutsü. Yeremia ainkari ashi, timtem khuret alar tia pa teka nung lia arua kasa, asenok mesamai aliba ya Kibuba yimli bilem ajanga lir. Kechiaser pa taochi kodanga machiner ta pai shia lir. Tsüngrem yimli bilem aser Tsüngrem taochi onsara tulu asüba yong, meimchiri temenen jenti inyaka pa jashidakjaka, pa tenangzükba mesamai. Tetezü, pa tenangzükba temoatsütem Tsüngremi miba maki, pa tenangzükbatem to cancel masü, parnok den Tsüngrem temulung lemtetba liasü. Pa tenangzükba kechi liasü yamaji pai inyaktsür nem liasü aser yamaji Tsüngremi Israel nungertem den inyak. Israel nungertem asoshi dang masü, Tsüngrem yimli bilem aser Tsüngrem taochiji tanüa ne den lir. Tsüngremi mulungba lenmang nungi pilar, na senütsü süa, temenen nung na noktaker, Tsüngrembo jashir, saka alima shitaküm nungbo jangratema takokbo angur ta na alitsü akok. Saka jungjunga bilemdanga, aji agi tatembang atongtsü asü masü. Tsüngremer tatasaba mapang ka dang ta asenoki angatettsü nüngdaker. Na ne sasa agi, temenen nung, na lia jangra atembajibo, mapang tatsüka asoshi dang asütsü. Na tang komala jenjang ka nung lir, aji na ajungba agi kodanga masü. Saka Tsüngrem yimli bilem, aser Tsüngrem taochi ajanga ta asenok taküm shia yagi angatettsüla. Tsüngrem metenra bangla, ni ajungba agia, ni kechi ajangzüktettsü aji. Aser Tsüngrem tashi ka metenra, pa taochi pa yimli bilem ka metenra bangla, na ya koba tashi ka inyaktettsü aji. Na Tsüngremi mesendokba, tashidak tulu nungi na kümzüka ayuba, teraksatem jenti nungi, na teraksatsüba jenti nungi na kümzüka ayuba, mesüra bangla na tajitsü tajemtsü maka yasüta tsürasüta metoktsüba, apensoshi makai na timtima metoktsüba, mesüra bangla na mesüdaktsüba, item ajakji tanga kecha kia masü. Saka asen Tsüngrem yimli bilem, aser asen Tsüngrem taochi nung temulung lemteta aliba yong ta, tatasaba mapang nung alira ta asenoki ibaji metettsüla. Temeim atianu, temenen nung alima taküm jangratema alibajibo ken asoshi dang asütsü. Anungji na asoshi Tsüngrem yimli bilem, aser na asoshi Tsüngrem taochi mapang mesüitem dang. Na Tsüngremer taochi mapang mesüitem dang, tatem makaba pa tekümzükba tashi, aser Tsüngremer temoatsü nung asenok tatem makai alitsü asoshi, Tsüngrem den asenoki longjemdi. Kechiaser shibai metet, na asoshi, tanü junga alibaji Tsüngremer yimli bilem, aser Tsüngremer taochi nung alirba dang asütsü akokako. Na jungba agi masü, nai Tsüngrem den sendaktepa tajung ayuba agi masü. Saka Tsüngrem taochi nung pa yimli bilem nung dang na alir asütsü akok. Aser ajibo, yakta dang süitemtsü. Anungji, Tsüngrem taochi, aser Tsüngrem yimli bilem nung dang ni alirago ta asüba tangatetba nung, pa den ano asenoki maneni longjemtsü merangtsüla. Tasembuba nung, tukong 24 nungi 26 tashi nungji kodang züngdangtir, idakji tangatetba jangratemtsü ka angur. Aser idakji shia lir shirnoki Tsüngrem dak tamang akar, parnok denji Tsüngremi teti temulung lemteta alira ta sü. Tsüngrem temulung lemtetba asenoki ajangshitsü asoshi asenoka teinyaktsü kar lir. Aser ibaji shirnoki Tsüngrem dak tamang akar ta shia lirji. Tetezü, shibai taküm nung Khrista agizüker, shibai temulungjang ajunga agi Kibuba dak yimlar, shibai sa Tsüngremji tajung ta angateter, shibai Tsüngrem aser pa sentong asoshi atateter, shibai tanela nung pa bushir, shibai Tsüngrem asoshi tsürar, aser shiri Tsüngrem dak tamang kateter, item dangji Kibubai ajunger, aser pa temulung lemtetbaji item dang jagi jungkai adoker. Anungji tanü nai Tsüngrem dak tamang katera, Tsüngrem temulung lemtetba tuluji nai ne taküm nung ajangshia angutsü, aser aji Tsüngremer tenangzükba lir. Süra temeim atianu, tanü na ya ne tia balalatem ajak asoshi shiba dak tamang ayur aji? Shisa takar kar dak nai tamang ayur asü? Mesüra bangla ne tamangji nai taka taiter kar dak ayur asü? Mesüra bangla position tulu nung aliba nisung kar dak nai tamang akar asü? Ne tsürabur dak nai tamang akar asü? Mesüra bangla ne chir tajung kar dak nai tamang akar asü? Mesüra bangla ibala mesükba nüburtem aika dang litsü akok. Item dakji tamang tiyu ta mashir. Saka ajak dakji alaker, nai tia ajak nung Tsüngrem dak tamang yuteter asü meyuteter, ibaji kanga tongtibang. Tsüngrem dak tamangji last option dang asür asü koda, asenok taküm nung. Ne teinyaktsü ajak inyaker, Tsüngrem teyar medenibo kecha mesütettsü sür nung, nai sütettsü ama bilemji, inyakdang teraksa aika adoka inyakdanger last option nung dang nai makoktsüba mapa nung dang Tsüngrem dangi bener arur asü koda. Saka Laishiba ya shir, shirnoki Tsüngrem dak tamang akar, parnok denji Tsüngremi teti temulung lemteta alir, aser kümzüka moatsür ta asür. Tsüngrem dak asen tamangjia koma lir? Asenoki shisadangdi. Israel nungeri tia aika ajanga jajadang, ajak nungji Tsüngremi parnok kodanga metoktsü, parnok den pai temulung lemteta liasü ta asenoki otsü nung angur. Tsüngremi parnok nem tatok agütsüba nunga temulung lemteta liasü. Parnoki temenen Tsüngrem anema inyakji inyak, saka tatok agütsüba nunga temulung lemteta liasü. Parnok asoshi pa tenangzükba nung kodanga memelenshi temulung lemteta aliba Tsüngrem ka pa liasü. Kechiaser pai Kanan lima tonga odaktsü. Tanü iba kasa Tsüngrem temulung lemtetba tuluji ne den aser kü den lir. Asen lima, asen lokti, asen kibong aser asen taküm mejungi liakasa, pa temulung lemtetba asenok den shidak dang lir ta asenoki meteter. Saka shibai metet, Yeremia ama, Yeremia ainkar ama, Abraham ama temeshi nisung kar mechi nung, asen lima Tsüngremi kümzüka ayur asütsü akokaji. Yeremia Israel nunger asoshi, kokoa Tsüngrem dang sarasademba achiba ajanga, ano Abraham ya Sodom Gomorrah yimti asoshi kanga mepishia Tsüngrem nisung dang asüngdangba ajanga, Tsüngremi consideration kar sayuba ama, temeshi nisung kar mechi nung, shibai metet Tsüngremi asen lima, asenok dang yimli bilem aser taoji sayua kümzüka ayur asütsü akok. Saka Laishiba nungto kodang reprangdangdir, nüburtemji Tsüngrem tsüngdang takizüktettsüsa maliba ajanga Sodom Gomorrah yimtijibo samatsü ado. Tsüngrem temulung lemtetba tanü tashi asenok den lir. Saka asenoki Tsüngrem tsüngdang temulung lemteta melitera, asenok chia koda asütsü aji? Tangar tamang nung dang asen taküm, asen kibong, kobi ka kümzüka alitsü ta nai ya bilemer. Tao nung asenoki ayatai kaket nungi tangatetba asem nguogo. Tsüngremji tia ajak nung temulung lemteta alisanga ta nguogo. Tanabuba nung, Tsüngremji taochi aser yimli bilem nung tetidang temulung lemteta aliba Tsüngrema ta asenoki nguogo. Tasembuba nung shirnoki pa dak tamang kateter, parnok denji Tsüngremi temulung lemteta alira ta asübaji asenoki nguogo. Anungji, temulung lemtetba Tsüngrem tashi nungji, asenok kümzüka litettsü asoshi, Laishiba tesayuba ama, Tsüngrem dak asenoki amangdi. Asenoki Tsüngrem den jajadi. Tsüngrem dak yimladi aser Tsüngrem tsüngdang temulung lemtetba taküm kaka asenoki alitsü merangdi. Yamaji asenoki litera bangla, taküm nung tetsübu, shisabulu, khuret, mesüra bangla jenjang tapu balala aika ajanga asenoki arua kasa, temulung lemtetba Tsüngrem ne den lira bangla, na asoshi tamakok kecha maka. Na asoshi shisabulu kecha maka. Anungji, temulung lemtetba Tsüngrem ne den lir ta asüba tangatetbaji ne taküm nung ajangshitsü asoshi, asenok teinyaktsütem inyakti ta iba o ajanga asenok den lemsateper. Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak moajang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, na mulung lemtet tulu, aser iba temulung lemtetsang Tsüngremi, onok ne dak amangertem asoshi, Kibuba ne tenangzükbatem, ne taochi ne yimli bilem kodanga memelenshi agütsüba, aser iba taochi nung onok toktsüba asoshi ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim, ne taochi, ne yimli bilem nüburtemi angateta, ne den tesünatep yur külen, ne den jajaba tamanger kaka onok asütsü nai taochi agüjang. Kibuba amangba purtem ajunga asoshi, na nungi iba taochi mishia sarasademer ne mulungsang. Amen.